Bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, hrơi anai gơmơi hmâo bưp dua ayŏng adơi gơmơi, tơm hrơi laih ƀu hmâo hiăp. Anŭn mơnit anai gơmơi kiăng ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta lĕ, anai tui čang rơmang dêh. Lu kơ tơlơi kơnăp tap, đa pơmĭn bruă anai, đa pơmĭn bruă adih. Đa tơlơi rŭng kơ prăp met kơ giăm truh hrơi Noel laih. Anŭn anai mơi dua ayŏng adơi gơmơi anai mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, hmâo mơnit mông biă kơ tơlơi kiăng mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga ta thâo răng. Ră anai yơh, mông thun blan anai yơh, mơ̆ng anai pơ anăp. Ƀing mơnuih ƀuôn sang Dêga ta lu tơlơi lĕ luh Yuan plư. Plư hăng tơlơi prăk anai, plư hăng bruă mă anai, plư kiăng pơčut tơdruă lu bruă yơh. Anŭn ană ƀuôn sang ta lĕ anŭn yua mơ̆ng ta pơhiăp anai yơh, kơ tơlơi arăng prŭng tơ ñu. Laih dơ̆ng bruă ta anăm ngă tah ñu lĕ, ta kơnang Ơi Adai yơh. Ơi Adai ngă. Ta kơnơ̆ng đaŏ, laih tui tơgơ̆n. Tơlơi anai tui ih hmư̆ hiư̆m pă lĕ. Dêh, ñu lĕ kơnơ̆ng đaŏ tui tơgơ̆n anai ta ƀu kiăng hiăp, ƀu kiăng kơt ôh ñu lĕ. Tui ih pơmĭn ih hiư̆m ƀơi, kiăng pơblang kơ ană ƀuôn sang ta ñu thâo. Kơkuh bơni ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ. Sui đa tơmơ̆ hiăp, ayŏng mrô lĕ mơ̆, tơm tơ ayŏng adơi gơmơi sing tơlơi, hơn sa tuần anai, Yuan sa tuần. Ta hơn rơbeh, wơ̆t rơjuh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anai kâo ƀuh, tơlơi kâo mĭn. Lu lu ayŏng adơi ană plơi pla, ană plơi pla ăt mơsĕ mơ̆n. Tơ ană plơi pla kơ lĕ kơ arăng dŏ pơtŏm ƀơi. Yua kơ tơlơi kơ khĭn lĕ, khĭn tui. Pơ ta lĕ tơbiă đuaĭ lĕ ƀơi arăng lĕ. Tơm tơdah kơ, tơdah ta, lu wơ̆t mơ̆ ta juăt lĕ. Tơdah ta ƀai ruă, tơdah djŏp mơnơ̆ng ta yơh, tơlơi truh kơ ta yơh. Ta ƀu kwưh ƀơi kâo, arăng ƀu thâo. Anŭn yơh. Khua Yang Yêsu ñu mơtŏm lah, kâo hmư̆ lah. Hră pơhiăp kâo ƀu thâo ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơdah arăng đŏk phim, tơdah lĕ arăng tơdah kuai kâo hmư̆ mơ̆n. Ñu lĕ ƀu hmâo sa čô ƀă ai ruă mơ̆, ƀu hmâo ƀă ai ruă mơ̆n nao sang ia jrao. Ñu lĕ. Hmâo pô ƀă ai ruă anŭn kơ sang čô pô sang ia jrao. Ta ăt mơsĕ mơ̆n ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua mơ̆ kơ anai, yua mơ̆ khua, yua mơ̆ kơ mục sư ôh. Samơ̆ mơ̆ kơ hmư̆, ih ta hmư̆, ih ta ƀuh. Anŭn ƀuh Khua Yang Yêsu pơtô, kơ lĕ. Pơ ta anai ăt mơsĕ mơ̆n. Pơ tơlơi anŭn, tơlơi ta đuaĭ anai anai. Ta dưi đuaĭ dưi tlaih anai, ta dưi khĭn phai, ta khĭn tơdah. Tơdah ta dŏ pơ adih arăng mă djai lu lĕ ƀing ta. Mơ̆ng anŭn mơ̆ anai anŭn. Ta tơmâo tơm phai ôh, tơmâo tơm lĕ ôh. Ta đaŏ Ơi Adai, hlơi nao yua ta anŭn, hlơi nao prŏng ta pơlai, tơl pơ sang ta anŭn. Yuan klin. Yuan nao prŏng ta. Yuan nao prai mă krư̆ čăm biêng ta. Ta pin ta nao prŏng Yuan. Tơmâo prŏng Yuan, pin ta trŭn ƀơi anŏ ƀơi sơgung Ơi Adai nao. Lĕ čere đoàn kết phara an ninh chống nhà nước. Tơmâo tơm chống nhà nước Yuan ôh. Yuan kơ nao trŭn ƀơi lŏn ala, lŏn pơ sang đang hmua ta. Nao phă prai prŏng ta. Yuan nao čere ta. Ih ƀuh lĕ. Mơ̆ ƀuh mơ̆ sa čô Jrai ta mơ̆ lĕ mơ̆. Lĕ brơi ta công an anai mơ̆, čang ti pơtao ôh hă. Ƀuh mơ̆ ta nao pơčôt brơi ñu hă anŭn. Ƀuh lĕ ñu pơlĕ ƀing ñu hă mơ̆ yua kơ čang anai, čang anai lĕ anŭn. Hă mơ̆ anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anai Yuan nao trŭn pơ sang đang hmua ta. Mă mĕt wa ayŏng adơi ta tơ̆ng mơ̆ pơčôt pơčao ngă kơ ta dơ̆ng. Djai dơ̆ng ta, krê dơ̆ng ta, krao dơ̆ng ta. Brơi brơi kơ ñu mơ̆. Ƀơ̆ng prăk ñu. Lĕ nao pơčôt, Yuan mơ̆, Yuan nao pơčôt. Yuan ngă cộng đồng ƀơi plơi ta, Yuan ngă cộng đồng ƀơi sang xã ƀơi ană krah ƀôn ta. Ta tơmâo tơm či ngă cộng đồng ƀơi sang Yuan, tơmâo ngă tơm ƀăn. Ta čang, tơm lĕ abih bang ta lĕ. Pô anŭn tŭ Jrai pĕ ta, čang khăp abih yơh. Tơmâo tơlơi ñu ngă ñu nao ƀu hmâo luă mpŭ kơ mơnuih pô lŏn ala. Yua lu lu ayŏng adơi đa tơña rai ñu lĕ. Hiam ƀơi anai dŏ mơak ta ôm lah. Tơl. Tơmâo ñu ƀu hmâo mpŭ kơ pô lŏn. Yua ta lĕ, hrĕ ƀơi čar ala Thái anai. Yuan, tơdah Mi, tơdah Prang, tơdah lu čar mơkăm kŏn anai, Hàn Quốc, Trung Quốc, arăng pŭ kơ mơnuih pô lŏn ala. Pŭ kơ mơnuih pô lŏn ala. Arăng đóng thuế kơ dŏ lŏn ala arăng. Anŭn kơ ƀuh. Anai mă ƀôn sang ta đóng thuế, khăp mă krư̆. Ngă hmam tiê, mă teo, mă mơ̆, đĭ tiê kông lem thu čơkăn mơ̆. Anai trŏ ƀôn em ti lĕ tuyên truyền phản động ñu lĕ. Ƀuh tơlơi. Phá hoại chính sách ñu lĕ. Phá hoại chính sách. Đưm hlâo ñu lĕ ta krư̆ kơ ta lĕ. Anŭn ñu tù chính trị ñu lĕ đưm mơ̆ng blung dih. Anai dơ̆ng tơmâo dơ̆ng tù anŭn, anŭn dơ̆ng yơh. Lương tâm dơ̆ng. Lương tâm dơ̆ng yơh. Ƀuh ñu thâo ñu pơlĕ Yuan dơ̆ng. Hlơi ñu pơlĕ, hlơi ñu pơanăn. Lĕ Yuan klin anai ñu ngă kơ ta. Anai dua tlâo dơ̆ng yơh, yŏng mŭh yŏng tơña ta lĕ. Ƀing đa truh pơ čar ta jing yơh, ƀa djŏp ƀa ta anăm sai mơ̆. Yua kơ tơlơi ta hiăp anai yơh. Arăng ngă kơ ƀôn sang ngă kơ ta. Yua ta lĕ anai, yua mơ̆ng đar mơ̆ng đưm dih. Yua ta dŏ plơi ta hiăp anai. Arăng čăm biêng ta krư̆ ta. Mă djai lu mơ̆. Djai lah hơbô hơbô. Anai kơ ƀuh ayŏng adơi mĕt wa ta hrĕ anai ăt mơsĕ mơ̆. Krĕt hrĕ, hrĕ kơnang yơh. Kơ ƀuh anŭn Ơi Adai. Tơlơi Ơi Adai kơ brơi lŏn ala kơ ta, ta ƀu ngă hmua pơplam dih kơ ta. Tơmâo mơ̆. Brơi lĕ ih čan, ta ƀu nao ôh. Kơ dŏ kơnang ih lĕ Ơi Adai, Ơi Adai plĕ mơsai ƀăng tơgơi ta. Tơmâo ôh. Lĕ ăt mơsĕ mơ̆. Anai kơ lĕ mơ̆, yua juăt lĕ, ta lĕ lu pơm lam kơ ăt mơsĕ lĕ mơ̆. Ñu laĭ gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Ta truh lĕ pơ anŭn mơñai lĕ, anŭn khĭn brui tơ mơ̆ pơ arăng tơ. Či gơ̆ čŭ hlâo dih. Čŭ yơh. Anai ta ƀuh tơ. Anai kơ thâo krăn. Anŭn yơh. Ta tơlơi ta ƀai ruă lĕ, ta nao pơ arăng čang arăng kra brơi anŭn. Tơlơi truh tơl kơ ta lĕ anŭn, phaih pơ anăp arăng čang arăng jing bring brơi kơ ta anŭn. Phat pơkơđi ta anai ta čang čang anŭn. Lĕ ƀu khĭn brơi ôh, kơnang ih ta. Kơ kơnang ih lĕ đaŏ Ơi Adai yơh. Đaŏ kơ, đaŏ, hơbô hơbăn yơh đaŏ. Yơh, đaŏ mục sư yơh đaŏ. Đaŏ mục sư ăt msĕ mơ̆ lĕ, yơh tui đaŏ kơ ƀu tŭk pơ anai ăt msĕ mơ̆. Lĕ lui wĕ, ta đa, ta krŭ tui lĕ, ta soh ta pô. Anai ta soh ta pô, anŭn lĕ ta đuaĭ kơ arăng lĕ ta. Ta mơ̆ soh wĕ. Arăng mă anŭn la ta, krư̆ ta dơ̆ng, čăm ƀing ta dơ̆ng. Lĕ ta đuaĭ lĕ tui rai dơ̆ng, mơnai dơ̆ng mơ̆, yơh lăm tui rai anŭn. Ih ƀuh yơh, plơi ta dơ̆ng lĕ soh, soh kơ anăp arăng dơ̆ng lĕ. Anai tơlơi soh anŭn kâo tông mĭn ƀing anŭn ƀơ̆ng prăk arăng yơh. Lĕ ƀu arăng abih yơh. Anai ƀing ayŏng adơi đa, ƀuh hơbăn mơ̆ đa truh sa tơl ñu. Đa kơ ngă ih, đa kơ ngă ôh. Đa pơm tah ayŏng adơi dơ̆ng đa. Đa pơm sao ih. Pơdu ayŏng adơi anŭn thâo ngă anŭn. Yơh anŭn. Anai yơh lĕ ayŏng ƀu pơnah, adơi pơnah lŏn ayŏng tah ƀrang. Ƀrang anai ngă ăt msĕ mơ̆. Ta ƀing kơ thâo pơhiăp thâo anŭn kơ. Kơ yua kơ khĭn kơ pơhiăp yua arăng ngă kơ ta. Ta ƀu khĭn ta krĕt, ta khĭn ta krĕt. Ƀơi anŭn ta đuaĭ tuan anŭn. Anŭn lĕ arăng ƀơ̆ng sĕt yua ta wĭt Việt Nam. Yua anŭn abih bang, ih ƀuh laih, adơi mơču kơ tơlơi yua dleh, kơ bruă. Ƀu djơ̆ yua kơ mơi pơhiăp anai ôh. Yua anŭn tơlơi anai ruă rê, lu ayŏng adơi kơ mơi kơ mơ̆ ƀu hmâo pơdơi rê mơ̆ng ôh ruă rê, pơdah nao pơdah rê, kơ tơlơi ană ƀôn sang ta lĕ. Bruă ta kiăng laih, kơnơ̆ng ta tơgơ̆n. Laih dơ̆ng kiăng bruă laih, laih dơ̆ng kơ tơ rơngai, tơdơi ta ngă mă. Tơdơi ta ruai mă. Anŭn kah ta thâo, hơnai ta krĕt wĕ. Kui ƀơ̆ng wĕ, kơnang đaŏ laih kơnang. Anŭn kâo ƀuh tơlơi anai lĕ ñu lĕ đaŏ kơnang, kâo ƀuh pô ñu lĕ kơnơ̆ng hiăp ƀah đôč. Đaŏ hmâo. Kơnang kăn hmâo. Yua ñu kơnang ƀu hmâo anai, ñu kơnang kơ Yuan. Kơnang huĭ kơ djai. Anŭn yơh. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng ñu lĕ, gần rơngai ta pơdah mă. Ƀu hmâo tŭ. Gần rơngai ta pơhiăp mă. Anŭn kơ hmâo tŭ mơ̆ng ruă duăm anŭn, mơ̆ng ih suaih ƀơi anŭn tlŏ jrao anŭn. Mơ̆ng ih duăm anŭn, ih anŭn tlŏ jrao anŭn yơh. Gơ̆m suaih. Tui ih. Ih suaih lĕ ih thâo anŭn tlŏ jrao anŭn mơ̆. Bruă ƀôn sang Dêga msĕ mơ̆. Tơ rơngai. Ih lĕ kiăng pơdah, lĕ ñu lăng. Ih kiăng ruai lĕ kiăng hmư̆ anai yơh. Mơ̆ng anai ih ur, ih pơdah, ih iâu, thư pơdih pô anai kiăng djru brơi pơkra pơkra. Anŭn, abih bang bruă ƀôn sang. Anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta lĕ ră anai dŏ čruk jơlan, lĕ dŏ rŭng răng, hăng dŏ čut dŏ. Pô ñu pơthâo, pơtô, mlŭk gu pơ ñu ngă kơ thâo. Pô ñu thâo ƀuh ngă mă ƀuh, pô ñu ƀu djơ̆ ngă mă djơ̆. Sa hiư̆m pă anai mơ̆ mĕt wa. Anŭn tơdah kâo mĭn kâo pô, ta ƀu thâo anŭn, ta ƀuh, ta ƀuh anŭn anăm hiăp ôh. Anŭn yơh tơlơi hiam kơ ta. Ta hrăm tui, luă gŭ tui, kơmpŭ tui, kơ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang ta. Hmâo miêt, hmâo wa, hmâo ayŏng, hmâo adơi. Lĕ ƀu luă gŭ dăng ta pô. Pô thâo anet, ta anet, pô thâo prŏng, prŏng. Ta ƀu thâo ta kŭm hling ia gơ̆, djru ia gơ̆. Pô anai hiư̆m pă, pô gơ̆ mơ̆n či nao yua anăp anŭn lĕ gơ̆ kơ Yuan. Pô anai mơ̆n ñu pơdah anŭn lĕ gơ̆ mơnuih soh sat. Kơnơ̆ng ta đaŏ ƀing đaŏ ƀu dưi ngă đĭ čar ôh ñu lĕ. Anŭn ñu pơhiăp anŭn ai ñu pô anai tui kơ ƀuh anai. Pô anai lĕ ñu hmâo hrăm pơhiăp Ơi Adai ôh. Tơ kâo ƀing anai tơ kâo lĕ yua pah peh yua đơ sĭt yua lĕ wĭt. Yua ta kơnơ̆ng đaŏ yơh. Tơlơi kơnơ̆ng đaŏ anai ñu đuaĭ tuah anŭn. Anŭn. Tơlơi anŭn tơlơi ñu kơnơ̆ng đaŏ kơnang Ơi Adai lĕ ñu tơpă hiam tao ih anŭn. Kơnơ̆ng kơnang pơhil kơ ñu. Ñu wĭt pơ Việt Nam tih anŭn. Lah. Anŭn kâo ƀuh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh yơh, kâo čang. Yơh lah. Yua anŭn kâo hmư̆ mơ̆ kơ tơlơi yơh tơlơi ih abih bang bruă ih ƀuh lah. Pơ tơlơi đaŏ. Ta kơnơ̆ng đaŏ. Pơ kơnơ̆ng dah kơnang đaŏ đĭ kơnơ̆ng dŏ đaŏ kơ Yuan đĭ anai yơh. Lah. Kơnơ̆ng thâo kơ Yuan kơ brơi. Anŭn yơh tơlơi yang Ơi Adai Yuan Ơi Adai Jrai ta ñu phara. Yơh, yơh. Či ƀai ñu phara lĕ mĕt wa. Ơi Adai Yuan lĕ, ñu iâu Ơi Adai rup trah ñu. Yơh lah. Pơ Jrai ta đaŏ Ơi Adai Ama, Ơi Adai phŭn, anăn Yêhôwa Ơi Adai. Yơh, yơh. Pô mơyang, abih bang mơyang ta ƀu thâo. Anŭn ta đaŏ. Pơ lĕ mŭt kơ Yuan hiư̆m pă, hơnai. Ñu amen mơ̆. Yêsu mơ̆ lĕ, samơ̆ Yêsu ñu tŭ mơ̆ng rup. Lah. Hồ Chí Minh. Lah. Tơlơi anŭn yơh anŭn ƀôn sang tơlơi pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆, pơgôm pơtui, pơgôm anai brơi ih pơñen lăng, pơkŏ ñu dih. Yua dah kơ Facebook kơ mơ̆ đăng đĭ mơ̆, kơ hlâo dih anai yơh. Yua dah ñu lĕ tơ̆ng sa kơ mơ̆ yơh. Ñu lĕ anai, tơdah lĕ, ñu lĕ lu pô mơnuih eo ƀuh anăn kâo, samơ̆ ñu lĕ yôm mă ƀăng bah, ñu lĕ. Mơ̆ng drơi jăn dih anŭn, anŭn ngă bruă mơthê ñu. Ñu lĕ, ê lĕ hơtŭ huat tŭ, dua tŭ huat tŭ, hơbâo tŭ. Ăt dih ăt ƀu mơ̆ mơ̆. Yơh. Anŭn kơ ƀuh. Ƀu hră hiăp ăt msĕ mơ̆ kơ ƀuh anŭn. Anŭn mơ̆ng anai bơni abih bang mĕt wa mơi ruă wê mơčih tui anŭn hăng tơlơi mơčih mơ̆ng lah. Dua ayŏng adơi kơ mơi tơlơi čun mơ̆ng mơnit mơ̆ng tơ̆ng ruă wê lu hloh tơ̆ng bơni anăp čang rơmang kơ ih tŭ kah.